Mula dito sa Tahong Capital of Eastern Visayas, ito ang RDTV News Online and Entertainment. Maghahatid sa inyo ng patas, tapat, at totoong mga impormasyon at iba pa. Maghahatid ng taos-pusong serbisyo. RDTV News Online and Entertainment. Mapay nga oras. 5 nga mga panimalay iton nasunog syudad hangkat Balugan kakulop nga adlaw Enero 13 tug 2024 aditon detalye. Mapay nga oras 5 nga mga balay hangkat Balugan City nasunog. Naglarabin kalayo ang 5 nga balay sa sitio Kasantulan na Procono Das A Barangay Mercedes kat Balugan City. Kakuluphan na alas 9 han aga Enero 13 tuig 2024 ang biktima ng tag-iyahan na balay kundi nagtika ng sunog ingid kilala ni Angelica Paghubasan na lansang 27 anyos waray trabaho ng residenthan mao nga lugar. Base inisyal ng investigasyon hana mga autoridad ano sunog nagtikang ikaduha kaandana hana mao nga balay kundi dumako pa ang sunog nga nakapikto pat pa nga mabalay nga rani ning lugar. Umabot naman 312,500 pesos ang kantidad han danyos samtang 5 nga mga pamilya ang nawarayan balay tungod han natabo nga sunog.